Зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ, уӕ изӕр хорз! Базонгӕ ут Паддзахад Аланийы ӕрцӕугӕ цаутимӕ студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Райдиан уал цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Объекттӕ эксплуатацимӕ лӕвӕрд ӕрцӕудзысты ӕмгъуыдмӕ, хицауады сӕрдарӕн уыд инспекцион азылд. Транскамы фӕндаг нырма дӕр у ӕхгӕд, куыд иуварс цӕуынц стыр митуарды фӕстиуджытӕ. Ӕрыздӕхтысты нӕм уӕлахизимӕ. Налцыччы уагъдцӕуӕг ерысты ленк кӕнынӕй не спортсментӕн уыд хорз ӕнтыст. Абон финансты министрады коллективӕн базонгӕ кодтой ног къухдариуӕггӕнӕг Козаты Родионы. Хицауады сӕрдар Тадтаты Дзамболат банысан кодта, министры куысты стыр фӕлтӕрддзинад хицӕн бӕрнон бынӕтты ӕмӕ ныфс бавӕрӕн ис коллективимӕ иумӕ ӕппӕт фарстытӕ дӕр ӕнтыстджынӕй кӕй скъуыддзаг кӕндзысты, уымӕй. Йӕхи рады Козаты Родион дӕр паддзахады сӕргълӕууӕгӕн загъта бузныджы ныхӕстӕ ахӕм ӕууӕнчы тыххӕй. Президент Гаглойты Аланы барамындмӕ гӕсгӕ стандартизацимӕ метрологийы комитеты сӕрдарӕй нысан ӕрцыд Плиты Алымбег. Амӕй размӕ уый куыста контролон-нымайӕн палатӕйы сӕргълӕууӕгӕй. Паддзахады сӕргълӕууӕджы барамындмӕ гӕсгӕ Бӕззаты Инал та нысан ӕрцыд хъӕды хӕдзарады управленийы къухдариуӕггӕнӕгӕй. Амӕй размӕ уый куыста Цхинвалы районы администрацийы сӕргълӕууӕгӕй. Тадтаты Дзамболат бабӕрӕг кодта дыккаг астӕуккаг скъолайы арӕзтад. Ам ныртӕккӕ ӕппӕт гуырахстӕй ӕххӕст цӕуынц мидӕггагон сӕрдӕн куыстытӕ. Уыдон фӕдыл хицауады сӕрдарӕн хыгъд бавдыстой профилон ведомствоты ӕмӕ подрядон организациты къухдариуӕггӕнджытӕ. Тадтаты Дзамболат хъусдард аздӕхта, цӕмӕй куыстытӕ ӕххӕст цӕуой арӕзтадон домӕнтӕ хынцгӕйӕ. Объект арӕзт цӕуы инвестицион программӕйы фӕлгӕтты ӕмӕ банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй эксплуатацимӕ лӕвӕрд ӕрцӕудзӕн ног ахуыры азы райдианмӕ. Хицауады сӕрдар ма бабӕрӕг кодта ирӕтты уынгыл бирӕфатерон цӕрӕн хӕдзӕртты арӕзтад дӕр. Ам дӕр ӕххӕст цӕуынц мидӕггагон сӕрдӕн куыстытӕ. Хицауады сӕрдар райгондӕй баззад куыстыты гъӕд ӕмӕ темптӕй. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Уӕлвӕткон уавӕрты министрадӕй нӕм куыд хъусын кӕнынц, афтӕмӕй стыр митуарды фӕстиуӕгӕн ӕмӕ зӕйтӕ рацӕуынӕй тас кӕй у, уый аххосагӕн Транскамы автомобилон фӕндаг нырма дӕр у ӕхгӕд. Уавӕры фӕдыл уын хъусын кӕндзыстӕм нӕ информацион рауагъдты. По данным синоптиков, неблагоприятные погодные условия сохранятся до 21.00. После 21.00 прогнозируется снижение интенсивности осадков. Погодные условия позволят спецтехнике приступить к расчистке трассы с 6.00 28 февраля. Работы будут проводиться одновременно как с южной, так и с северной стороны Рукского туннеля. Следите за оперативной информацией на официальных ресурсах МЧС. Йӕ фӕнд у Хуссар Ирыстоны ӕмбӕстаг суӕвын, йӕ бинонты ӕркӕнын ӕмӕ ам ӕрцӕрын. Годзойты Алан амӕй размӕ бахауд зын уавӕр, фӕлӕ нӕ бӕстӕйы къухдариуӕгады аудгӕ ахаст ӕмӕ ӕххуысы фӕрцы скъуыддзаг ӕрцыдысты ӕппӕт юридикон фарстытӕ ӕмӕ ныр уымӕн ис цӕрӕн бынат дӕр ӕмӕ куыст дӕр. Абон нӕ исӕн къорд фембӕлд Аланимӕ ӕмӕ йын базонгӕ йӕ архайдимӕ дӕр. Ныр Гоцъойты Алан йӕ цард кӕны графикмӕ гӕсгӕ. Райсомы аст сахатыл уый вӕййы йӕ куысты уӕлхъус машинӕйы уынӕрмӕ байхъусгӕ, уымӕн йӕ бон у цыфӕнды компьютерон сканерӕй дӕр хуыздӕр хӕлцы цы ис, уый рабӕрӕг кӕнын. Абон Аланы фидарӕй уырны йӕ рухс сомбон. Ӕрӕджы дӕр ма уый нӕ зыдта, разӕй йӕм цы ӕнхъӕлмӕ кӕсы, уый. Вазыгджын юридикон къӕппӕджы бахаугӕ закъонмӕ гӕсгӕ йӕ хӕдзармӕ раздӕхыны фадат ын кӕй нӕ уыд, уый фӕстиуӕгӕн нӕ сюжеты хъайтарӕн сӕфын райдыдта йӕ ныфс. В свое время родители, когда поехали в Таджикистан, и, естественно, я свидетельство о рождении получил в Таджикистане, потом развал Союза, естественно, остался там. Получил уже таджикское гражданство. Я жил во Владикавказе с 12 года, да. И постоянно пересекал границу для регистрации, вот для этих дел. И в этот раз, когда я выехал, я не знал то, что мне поставили запрет на въезд в Россию. И в итоге застрял там. Питание было. Наши ребята осетины, кто ездил туда, привозили, с дома тоже отправляли. И российские пограничники там чем могли, тем помогали. Цалынмӕ информаци нӕ республикӕйы къухдариуӕгадмӕ нӕ фӕхӕццӕ, уӕдӕ афтӕ зынд, цыма уавӕрӕн аскъуыддзаггӕнӕн нӕй. Фӕлӕ президент Гаглойты Алан йӕхӕдӕг сӕрмагондӕй кӕй архайдта, уый фӕстиуӕгӕн бюрократон ӕнӕрастдзинад ӕркодта не мбӕстаджы ацы уавӕрӕй аирвӕзын кӕныны фӕдыл операци ауадзынмӕ. Ацы адӕймаджы уӕззау историимӕ куыдфӕндыйы цӕстӕй ничи каст. Цыбыр рӕстӕгмӕ скъуыддзаг ӕрцыдысты ӕппӕт юридикон фарстытӕ ӕмӕ ӕппынфӕстаг Годзойты Алан ӕрбахызт паддзахадон арӕны сӕртыл. Начался вот этот процесс, подключились люди, многие. Потом обратились к Алану Эдуардовичу Гаглоеву с решением этого вопроса. И в итоге, благодаря ему, решился этот вопрос. Последнего, пока я сюда не приехал, я не верил этому, как говорится. И даже когда я здесь уже был, как бы, ну, как объяснить это правильно, не мог еще до сих пор то, что прийти в себя. Фӕлӕ Хуссар Ирыстонмӕ ӕрбаздӕхын уыд ӕрмӕст проблемӕйы иу хай, ӕнӕмӕнгхъӕуӕг уыд ам йӕхи бынаты ссарын дӕр. Рахицӕн ын кодтой цӕрӕн бынат, автомеханикӕйӕ зонындзинӕдтӕ ӕмӕ фӕлтӕрддзинад та йын баххуыс кодтой куыст ссарынӕн. Ныр уый у автохӕдзарады ӕнтысы мотортӕ аразӕг. Алан цалцӕг кӕны ӕмӕ ӕрывналы тынг хӕлд машинӕтӕм ӕмӕ скусын кӕны куыд зӕронд, афтӕ фӕсарӕнтӕй ногласт машинӕтӕ дӕр. Машинӕйы хӕйттӕ зонын ӕмӕ йӕ арӕхстдзинад уымӕн фадат радтой йӕ куыст ӕнтысынӕй ӕххӕст кӕнынӕн. Ныридӕгӕн дӕр ын ис бирӕ клиенттӕ. 3 месяца уже здесь помогли обустроиться жилплощадью, с работой. Естественно, надо доводить до конца эти все нюансы, чтобы был уже и комфорт, и порядок. И спасибо всем, кто помогал мне в этом. Слава богу, сейчас все нормально, и коллектив у нас хороший. Отношение такое, так как будто я всю жизнь прожил здесь, и такого нету, чтобы вот приехал или как, что-то такое. Отделения нету абсолютно. Гоцъойты Аланы цӕвиттон символ ссис уымӕн, ӕмӕ Хуссар Ирыстоны къухдариуӕгадӕн лозунг нӕхиуӕтты ӕнӕхъусдардӕй нӕ уадзӕм, ӕрмӕст ныхӕстӕ кӕй не сты, фӕлӕ конкретон архайд, кӕцыйы фӕстиуӕгӕн фӕивы адӕймаджы хъысмӕт. Гоцъойты Алан фӕнд кӕны Хуссар Ирыстоны ӕмбӕстаг суӕвын, ардӕм йӕ бинонты дӕр ӕркӕнын ӕмӕ ам ӕрцӕрын. Биазырты Стелла, Коцты Рауль, Тадтаты Заринӕ, информацион рауагъд Абон. Автор йӕ архайды ӕмбӕлд зындзинӕдтыл, фӕлӕ уымӕ ӕнӕкӕсгӕйӕ йӕ куыст рауад фӕстиуӕгджын. Ӕввахс рӕстӕджы нӕ зонадон дуне фӕхъӕздыгдӕр уыдзӕн ног монографийӕ. Чиныг мыхуыры рацӕудзӕн Тугъанты Махарбеджы райгуырдыл 145 азы сыххӕсты бонмӕ. Темӕ дарддӕр кӕндзӕн нӕ уацхӕссӕг Тыбылты Эльвирӕ. Тугъанты Махарбеджы нывкӕнынады скъолайы истори ахӕм номимӕ монографи тагъд рӕстӕджы мыхуыры рацӕудзӕн Хуссар Ирыстоны. Йӕ автор у философон зонӕдты кандидат Уанеты Захары номыл Хуссар Ирыстоны зонад-иртасӕн институты ног ӕмӕ нырыккон историйы кафедрӕйы хистӕр зонадон кусӕг, культуролог Гасситы Къарытина Мадинӕ. Монографи рацӕудзӕн Тугъанты Махарбеджы райгуырдыл 145 азы сыххӕсты бонмӕ. Рауагъды презентаци ацӕудзӕн сентябры ӕмбисы Хуссар Ирыстоны зонад-иртасӕн институты снысангонд зонадон форумы. В этой монографии отразится моя работа за 2 года. Значит, речь пойдет, конечно же, о том, как создавалась изо-студия, как была реорганизована потом студия в художественное училище, как работало художественное училище в тяжелые годы войны. В общем, вот речь пойдет именно о Махарбеге Туганове как педагоге. Монографийыл автор куыста 2 азы ӕмӕ рдӕг. Ахуыргонд, культуролог куыста паддзахадон ӕмӕ зонад-иртасӕн институты архивтимӕ, Хуссар ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны библиотекӕтимӕ, стӕй республикӕйы национ музейы фондимӕ. Автор банысан кодта, зӕгъгӕ, йӕ куысты ӕмбӕлд къорд зындзинӕдтыл, уыдон нымӕцы зынгӕ нывгӕнджыты биографийы уыд ныхмӕвӕрд хъуыдытӕ. Афтӕ ма цъус информаци ис Хуссар Ирыстоны Тугъанты Махарбеджы цард ӕмӕ сфӕлдыстады фӕдыл. О пребывании Махарбега Туганова в Южной Осетии говорится очень мало. Обычно биографы указывают вот это вот одной-двумя фразами. Говорят о том, что да, Махарбег Туганов уехал в Южную Осетию, в Цхинвал, в Сталинир по тем временам, открыл там изо-студию, которая была потом реорганизована в художественное училище. Ну вот эта вот простая фраза обычно звучит у биографов. Однако необходимо отметить, подчеркнуть, что в Южной Осетии Махарбек Туганов нашел себя, нашел широкое применение своим незаурядным способностям. своей творческой энергии. То есть это самый созидательный, самый плодотворный период в его творчестве. И не говорить об этом, не раскрыть это, ну это несерьезно. Хуссар Ирыстоны Тугъанты Махарбег куыста музейы, театры. Уыд аивадон студийы бындурӕвӕрӕг ӕмӕ ахуыргӕнӕг. Растдӕр уый зонадон институты кусгӕйӕ ӕппӕт фыццаг бавнӕлдта Хетӕгкаты Къостайы аивадон сфӕлдыстадмӕ. Конечно же, в нашей монографии речь пойдет и о творческих исканиях Махарбека Туганова непосредственно в Южной Осетии. Ну и, конечно же, необходимо сказать, что в Южной Осетии это и его творчество, в том числе он создал все свои значимые произведения именно в Южной Осетии. Вот. То есть это и иллюстрации к нартовскому эпосу, это и тема уходящей Осетии, это исторические, конечно же, картины. Зонадон форум гуманитарон ӕмӕ зонадон техникон интеллигенцийы нысаниуӕг бӕстӕйы райрӕзты дӕр уагъд ӕрцӕудзӕн Тугъанты Махарбеджы юбилеймӕ бацӕттӕгонд бӕрӕгбонон мадзӕлтты фӕлгӕтты. Зонадон институт ма фӕнд кӕны уыцы ӕмбырдгонд рауадзын дӕр. Я хочу обратиться ко всем, кто заинтересован в этом форуме, подготовить статьи, пусть это будет и научная статья, или просто воспоминания о ком-то. Ведь у нас очень много людей, о которых можно что-то сказать, что-то вспомнить о них. Вот. Будем рады такой поддержке. Тем более мы планируем до форума опубликовать сборник статей. Вот. Поэтому будем рады помощи. Форумы организатортӕ сты Республикӕйы Национ музейы Хуссар Ирыстоны нывгӕнджыты, фысджыты ӕмӕ журналистты цӕдистӕ, стӕй Уанеты Захары номыл зонад-иртасӕн институт. В формате форума пройдут несколько площадок, будет организовано. Это и проведение самой конференции, это и круглый стол, это и презентации книг наших сотрудников научного института. Ну, в общем, широко мы замахнулись, и, надеюсь, у нас это получится. Гасситы Каритинӕ Мадинӕ ма фӕнд кӕны хуссарирыстойнаг нывгӕнджыты тыххӕй ӕрмӕджыты библиографион ӕмбырдгонд рауадзын. Ацы рауагъдадӕн дӕр презентаци уыдзӕн сентябры зонадон форумы. Тыбылты Эльвира, Остъаты Зауыр, Тадтаты Зӕринӕ, информацион рауагъд «Абон». Абон филологон зонӕдты доктор, зынгӕ ахуыргонд ӕмӕ ирон литературӕйы патриарх Джусойты Нафийы райгуырдыл сыххӕст уыдаид 101 аз. Нафи стыр хайбавӕрд бахаста мадӕлон ӕвзаджы райрӕзтмӕ ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ йӕ ном цӕргӕйӕ баззайдзӕн алы ироны зӕрдӕйы дӕр. Уымӕн бантыст 400 зонадон куысты бацӕттӕ кӕнын ӕмӕ 12 монографийы рауадзын. Ирыстоны адӕмон фыссӕг йӕ цардӕй ахицӕн 92-аздзыдӕй. Литературӕ ӕмӕ зонады фадыджы ӕнтыстыты тыххӕй Хуссар Ирыстоны йӕ номыл арӕзт ӕрцыд национ преми. Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕджы кадӕн цымыдисон концертон программӕ бацӕттӕ кодтой Тъбеты ӕмӕ Къостайы хъӕуты культурӕйы хӕдзӕртты. Рӕзгӕ фӕлтӕр аив сыххӕст кодтой хӕстон темӕйыл фыст зарджытӕ, кастысты ӕмдзӕвгӕтӕ. Бӕрӕгбонон изӕрӕй райгондӕй баззад нӕ исӕн къорд дӕр. Кадджын намыс, хъайтар нӕмтты хӕссӕг, кӕд абон бирӕ не стӕм. Тъбеты хъӕуы культурӕйы хӕдзары Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕджы бонмӕ уагъд ӕрцыд бӕрӕгбонон мадзал. 23 февралы уӕрӕсейаг къӕлиндары зынгӕдӕр ӕмӕ нысаниуӕгджындӕр бонтӕй сӕ иу. Ацы бон арфӕ кӕнынц ӕфсӕддон службӕгӕнджытӕн, ветерантӕн, стӕй ма райгуырӕн бӕстӕйӕн лӕггад кӕнынимӕ йӕ професси баст кӕмӕн у, ӕппӕт уыдонӕн. Концертон программӕ архайдтой Тъбеты хъӕуы культурӕйы хӕдзары сывӕллӕттӕ. Уыдон бацӕттӕ кодтой ирд ӕмӕ цымыдисон музыкалон номыртӕ. Сценӕйы зӕлыдысты патриотон уацмыстӕ дӕр. Махӕн Ирӕн йӕ хӕхтӕ зад бадӕн, Уадз йӕ быдырты зайа бӕркад. Куыд хъӕбултӕ сӕ ныййарӕг мадӕн, Афтӕ бакӕнӕм Ирӕн лӕггад. Ахӕм мадзал уагъд ӕрцыд Къостайы хъӕуы культурӕйы хӕдзары дӕр. Мадзаламонджытӕ банысан кодтой ацы бӕрӕгбоны вазыгджындзинад. Ахуырдзаутӕ хӕст кодтой хӕстон зарджытӕ ӕмӕ ӕмдзӕвгӕтӕ. Ахӕм концерттӕ ӕрмӕст хиирхӕфсӕн мадзӕлттӕ не сты, фӕлӕ ма уӕлдай хатт кад кӕнынц ӕфсӕддонтӕн. Уый уыд сӕрыстырдзинад, патриотизм ӕмӕ иудзинады ӕнкъарӕнтӕй дзаг изӕр. Цоциты Фатимӕ, Харебаты Арнольд, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд абон. Нӕ спортсменты радон ӕнтыст Налцыччы уагъдцӕуӕг ерыстӕ ленк кӕнынӕй нӕ республикӕйы командӕ равдыста хорз физикон цӕттӕдзинад ӕмӕ бацахста призон бынӕттӕ. Йӕ хъомылгӕнинӕгты арӕхстдзинадӕй райгондӕй баззад тренер Евгения Терлеева дӕр ӕмӕ йӕ тӕлмӕнтӕ нӕ басусӕг кодта нӕ исӕн къордӕй. 47 сыгъзӕрин 32 ӕвзист ӕмӕ 11 бронзӕ майданы ленкӕнӕй рамбылдта Хуссар Ирыстоны иугонд командӕ. Ерыстӕ цыдысты дыууын фыццӕгӕм ӕмӕ дыууын дыккӕгӕм февралы Налцыччы. Хайад дзы райстой Цӕгат Кавказы 330 архайӕгӕй фылдӕр. Нӕ командӕйы сконды уыдысты 38 спортсмены спортивон галуан «Олимп» ӕмӕ бассейн «Дельфин»-ӕй. Командӕйы бацӕттӕ кодтой Евгения Терлеева, Тъотъоты Хасан ӕмӕ Плиты Ацӕмӕз. Евгения Терлеевайы ныхӕстӕм гӕсгӕ командӕ уыд хорз цӕттӕ, сӕхи равдыстой бӕрзонд ӕмвӕзадыл. Команда была очень дружная, надо это отметить. Команда прям вот как единое целое. Мне это очень понравилось. Хороший командный дух. Болели друг за друга, поддерживали друг друга. Евгения Терлеева ма банысан кодта, зӕгъгӕ, командӕйӕн ӕнтыстытӕ куы вӕййы, уӕд тренертӕ спортсментӕн сӕхицӕй фылдӕр фӕцин кӕнынц, сӕхи куыд равдисынц, уымӕ нӕ кӕсгӕ. Ахӕм ерысты сӕйрагдӕр у хайад райсын, цӕмӕй рахизой ӕмӕ сӕ бон цы у, уый равдисой, феной ӕндӕр тыхджын спортсментӕ, райсой фӕлтӕрддзинад. Конечно, мы довольны поездкой, но тем не менее не надо слишком высоко подниматься в своих, как говорится, крыльях славы, потому что соперники есть везде, соперники тренируются, и, естественно, каждый хочет занять то самое первое место, на котором мы сегодня находимся. Надо тренироваться дальше, надо смотреть будущее, надо смотреть шире. Арсӕмӕг Захаров ацы спорты хуызӕй архайы фондз азӕй фылдӕр ӕмӕ уыцы рӕстӕгмӕ ӕртымбыл кодта бирӕ майдантӕ, ныр ын сӕм бафтыд ноджыдӕр ӕхсӕз. Иуӕрдӕм запъистӕ зӕнодысты ӕмӕ сабизӕджы доит эстафета. Тыххӕй иу не рдар кодтон, команди работа баджы ома Ивашиккодам сараза. Ма в итоге я вроде бы джахмалин кодтон. Ашы соревнованиты рамбылдтой цыппар золотой медаль ма дыууӕ серебряный. Алы спортсмен дӕр равдыста арӕхстдзинад, дисциплинӕ ӕмӕ ӕцӕг спортивон удыхъӕд. Сӕхӕдӕг куыд нымайынц, афтӕмӕй ӕндӕр горӕты ӕмӕ ӕнӕзонгӕ бассейны ерыс кӕнын, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, зындӕр у, фӕлӕ сӕ уый нӕ бахъыгдардта майдантӕ рамбулынӕн. Ну, непривычно вот идут 50-метровые бассейны. Плавали 2 дня по две эстафеты в день. В каждой эстафете по первому месту мы заняли. И за первые места нам давали кубки. Эти кубки пошли в «Дельфин» и в «Олимп». Соревнования сты дзӕбӕх, мӕ результаттӕ фӕдзӕбӕх кодтон. Дзӕбӕх организатортӕ уыдысты, дзӕбӕх нӕм фӕкастысты, дзӕбӕх судьятӕ уыдысты. Райстон дыууӕ второй ӕмӕ дыууӕ первый. Ахӕм ерыстӕ ӕххуыс кӕнынц спортсментӕн сӕ физикон цӕттӕдзинад, сӕ арӕхстдзинад бӕрзонд ӕмвӕзадыл кӕнынӕн. Цоциты Фатимӕ, Туаты Давид, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд абон. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм дыууынӕстӕм февралы нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ивгӕ асӕст мит, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 2, ӕхсӕвы 1 градус. Ивгӕ асӕст уыдзӕн Дзауы районы дӕр мит, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 0, ӕхсӕвы 2 градусы уаз. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕн Къуайсайы дӕр. Уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 2, ӕхсӕвы 4 градусы уазал. Ленингоры районы дӕр ивгӕ асӕст мит, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 1, ӕхсӕвы 0 градус. Ивгӕ асӕст уыдзӕн нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр мит. Уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 1, ӕхсӕвы 1 градус уазал. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алыбон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ.